Nyob zoo, nyob zoo rau cov phooj ywg sawv daws na. Uas hnub no ces kuj yog tias ntev ntev kawg lawm rov qab tsis tau los ntsib nej dua yom. Ces hnub no rov qab los ntsib nej dua na. Es hnub no kuj yuav los ua tsaug rau cov phooj ywg sawv daws thiab yuav los ua tsaug rau tus muam, yog ib tug muam nyob rau sab ub nws kuj hlub hlub txog kuv thiab ne, nws kuj xa tau ib qho dej siab los rau kuv yom. Kuj xa tau ib qho dej siab los rau kuv ces kuv twb mus nqa lawm na muam. Yog ntawd koj paub kuv twb mus nqa lawm koj qhov nyiaj lawm yom. Koj qhov nyiaj koj xa los rau kuv ces kuv twb mus nqa tau na. Es ua koj tsaug ntau, ua yim neb leej tsaug tib si na. Neb xa ib qho los rau kuv lawm los thov kom neb tsis txhob muaj mob muaj nkeeg thiab thov kom Vajtswv foom koob hmoov rau neb ob leeg es mus khwv kom tau ntau tshaj qhov neb xa los rau kuv no. Es kuv los ua neb tsaug ntau ntau xwb na. Kuv muaj lo lus ua tsaug qhuav rau neb xwb los neb txhob xav li cas thiab. Ua tsaug rau tus muam thiab tus yawm yij ntau ntau na. Txawm kuv tsis muaj niam tsis muaj txiv xa rau kuv siv los twb muaj neb, muaj muam thiab yawm yij neb xa los rau kuv siv lawm ces ua neb tsaug ntau ntau. Kuv thiaj kuv zoo zoo siab kawg nkaus tias muaj neb muam neb thiab yawm yij neb xa los pub rau kuv siv los ua neb tsaug ntau ntau xwb os na. Es kuv muaj lo lus ua tsaug qhuav xwb los neb muam thiab yawm yij neb txhob tu siab thiab neb txhob xav li cas rau kuv. Thiab ua tsaug rau nej cov phooj cov ywg, nej pab pab txhawb nqa kuv thiab nej ho txhawb txhawb kuv lub zog thiab nej cov comment zoo zoo, nej txhawb txhawb kuv lub zog thiab los ua nej tsaug ntau ntau thiab na. Nej tseem pab pab txhawb kuv thiab nej pab pab txhawb nqa kuv tshooj YouTube thiab nej los saib saib kuv thiab nej cov comment nej hlub hlub kuv thiab nej ua zoo rau kuv ces ua tag nrho nej sawv daws tsaug nej tseem hlub hlub kuv thiab os. Nej hlub hlub kuv tab sis kuv twb pab tsis tau ib yam dab tsi rau nej, nej los ho txhob xav li cas thiab. Yog muaj yam twg txib los nej ho sau ntawv los txib kuv los yeej tau ib yam, yam nej sau ntawv los rau kuv, kuv mam muab kuv tus Facebook tso no rau nej sawv daws tau. Thiab thaum nej muaj lus txib muaj dab tsi qhia kuv kom qhov no ua tsis yog lawm es txhob ua no nej sau ntawv los qhia qhia kuv thiab kuv thiaj li paub thiab. Kawg kuv muab kuv tus Facebook tso rau no nej thiaj tau saib thiab na. Nej ho muaj dab tsi los ho sau ntawv los qhia qhia thiab, qhov twg kuv ua tsis yog no nej, qhov twg kuv ua tsis yog no nej cov phooj cov ywg ho zam lub txim pub thiab ho sau ntawv los qhia qhia kuv kom kuv txhob ua mus ntxiv yom, rau qhov tias nej hlub hlub kuv kawg ces kuv tsis xav kom tej qho kuv hais tau tsis yog thiab tej qho kuv ua tsis yog no ces kuv tsis xav kom nej cov phooj cov ywg sawv daws thiab cov niam cov txiv uas phooj ywg no sawv daws txhua leej txhua tus tu siab rau kuv yom. Ces xav kom nej hlub hlub kuv thiab kuv ntshaw niam ntshaw txiv lub xub ntiag kawg li yom. Qhia ncaj qha tias twb laus laus lawm no nej tseem ntshaw niam ntshaw txiv lub xub ntiag na, rau qhov tias niam thiab txiv muab tso tseg puag thaum me me lawm ces tsis tau pw niam thiab txiv lub xub ntiag los lawm ces tsis tau pw niam thiab txiv lub xub ntiag ntev ntev los lawm ces yeej xav xav pw niam thiab txiv lub xub ntiag kawg, tab sis cov pes tsis muaj niam tsis muaj txiv lawm ces pom lawv hlub hlub lawv tej me nyuam xwb los yus twb ntshaw ntshaw kawg li thiab. Lawv plhws lawv me tub me nyuam taub hau xwb los yus yeej xav kom yog los plhws yus lub yom, tab sis yus tsis muaj niam muaj txiv plhws ces yus ua ib siab xwb os. Yus ua ib siab kav liam xwb os, tab sis twb los paub nej sawv daws txhua leej txhua tus nej hlub hlub kuv ces hnub no kuv twb zoo zoo siab lawm yom, hais tias txawm tsis muaj niam tsis muaj txiv los nej twb yog tam li kuv niam kuv txiv, nej twb txhawb txhawb kuv lub zog lawm ces kuv yuav muaj kam lees cai xub mus ntxiv xwb yom. Ua nej tsaug ntau ntau na, thiab yuav los tham me ntsis txog ntawm kuv lub neej rau nej cov phooj cov ywg tau paub thiab. Ib co ho tsis tau nkag siab tias ntawm kuv lub neej ne ho zoo li cas yom, zoo li cas mus rau li cas thiab no ces ntawm kuv lub neej ces muab hais tias kuv yog me nyuam ntsuag xwb na, tsis yog me nyuam ntsuag ciaj me nyuam ntsuag tuag yom, cov los hais xwb yom, me nyuam ntsuag tuag xwb. Ces niam txiv yeej tuag tso tseg puag thaum tseem me me lawm yom. Niam txiv yeej tuag tso tseg puag thaum me me lawm, nej cov kuj nug los rau kuv tias kuv puas muaj niam muaj txiv lawm no, tab sis qhia rau nej tias kuv tsis muaj niam tsis muaj txiv lawm na. Los teb li ntawd rau nej cov phooj cov ywg sawv daws, kuv ces niam txiv yeej tuag tso tseg puag thaum me lawm ces yus pom peem yus tus kheej thiab mus nyob tsev me nyuam ntsuag thiaj loj no yom. Ces puag thaum ntawd los cov tij laug lawv kuj tseem txom txom nyem thiab ces lawv kuj tseem pab tsis tau lawv tus kheej thiab ces yus thiaj tsis tau nrog lawv nyob li tam sim no yom. Ces niam txiv yeej tuag tso peb tseg puag thaum peb tseem me me yau los mus lawm na. Qhia ntawd rau cov tsis tau paub yom, nej ib co kuj paub lawm thiab tab sis ib co kuj tsis tau paub ces qhia li ntawd rau nej os. Hais tias kuv ces tsis muaj niam tsis muaj txiv lawm no, yog me nyuam ntsuag xwb, es peb nyob tsev me nyuam ntsuag loj xwb os. Kuv ces nyob tsev me nyuam ntsuag loj xwb na. Nyob tsev me nyuam ntsuag loj thaum niam txiv tuag tag ntawd ces peb nrog dab laug nyob yom, dab laug nyob ces mus nrog dab laug nyob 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 tau li peb plaub hlis ntawd ces ho muaj cov ntseeg Vajtswv lawv ho tuaj pom peb ces thaum ntawd mas peb yeej ntseeg Vajtswv thiab, ces lawv thiaj coj peb nrog xa mus nrog tsev me nyuam ntsuag nyob. Dab laug kuj txom txom nyem thiab dab laug kuj tsis muaj nyiaj los txhawb rau yus kawm ntawv thiab ces dab laug thiaj ua ib siab muab peb xa mus nrog tsev me nyuam ntsuag nyob. Dab laug yeej hlub hlub peb kawg nkaus thiab na, dab laug hlub hlub peb kawg nkaus li. Dab laug ua tsis tau tes thiab dab laug los muaj dab laug ib co thiab ces dab laug thiaj xa peb mus nyob tsev me nyuam ntsuag na. Thaum ntawd xa mus ces yog kuv thiab Yeev thiab Cua yom. Peb mus peb leeg ces tau tom qab ces ho xa tij laug Sawm tuaj ces tij laug Sawm ho yog ib tug khib khib dwb thiab thaum ntawd yom, thaum me ces tij laug Sawm khib khib dwb ces tij laug Sawm tsis kam nyob ces tij laug Sawm yeej rov qab los lawm. Ces kuv nyob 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 tos txog mos xya yog kuv kawm ntawv tag hoob 12 ces kuv los kawm toj rau hoob 13 ces yog hoob maj has lais yom, maj has lais, maj thaj nyas lais ces kuv kawm los txog rau xyoo ib yom, kawm xyoo ib tag ces xyoo ob yom. Ces thaum ntawd yus txom txom nyem thiab niam txiv tuag tag lawm ces tsis muaj tus yuav xa nyiaj los rau yus siv thiab thaum ntawd los cov tij laug lawv thiab cov muam yawm yij lawv los lawv tseem txom txom nyem thiab lawv twb pab tsis tau lawv tus kheej thiab ces lawv thiaj li xa laib qhov mov tuaj noj xwb, siv nyiaj siv ces yeej nyiaj tsawg zog yom. Ces thaum ntawd ces peb mus kawm ntawv ces yog tej hnub tsis laib mus kawm ntawv los ces noj tshais tag ces mus soo kuv coos khem no noj na. Ib co lawv tias noj mij noj qe mas thiaj li txom nyem no tab sis tsis yog li ntawd cov phooj ywg. Lawv noj mij noj qe mas lawv tsuas laib noj qab, kuv ces soo kuv coos khem no noj xwb na. Ib pliag kuv mam li tso ib qho video toj kuv qhov no qhov puag thaum kuv pes soo kuv coos khem nrog kuv ib tug phooj ywg yom, wb pes soo kuv coos khem no noj xwb. Thaum ntawd ces kuv tus phooj ywg wb pais so pom cov kav no yog wb sawv ntxov pais ces wb mus so, wb noj tshais tag ces wb mus so. Thaum sawv ntxov, wb mus so thaum sawv ntxov, wb mus so thaum sawv ntxov ces los noj thaum tav su yom. Ces mus so ib hnub sawv ntxov ces twb laib txaus ua su yom. Ces noj su tag ces wb rov qab mus so thaum yav tav su ntawd rau yav tsaus ntuj ces mam laib los noj hmo yom. Muab hais txog mas cov phooj ywg, yus lub neej mas thaum ntawd mas txom nyem tiag. Thaum ntawd ces noj pom cov khem ua tshais, noj pom cov khem ua su ua hmo. Ces noj noj li ntawd los tau ib ntus ces tab tom muaj ib tug phooj ywg nws, kuv paub qhov hauj lwm hnub kuv tso rau nej saib ntawd yom. Kuv paub qhov hauj lwm ntawd ces nws thiaj hais kom kuv mus zov no ces kuv thiaj li tau mus zov qhov ntawd li nej pom ntawd yom. Thaum kuv mus zov zov ntawd ces yog muaj nws, muaj yog hais tias nws muaj txog ib tug zov sawv ntxov txog yav 3 moos ces muaj ib tug zov yav 3 moos ntawd txog 10 moos yom, muaj ib tug zov yav 3 moos ntawd txog 10 moos ces ho muaj ib tug los zov ntawm 10 moos kom txog 6 moos kaj ntug yom. Ces kuv thiaj thaum ntawd no kuj kawm ntawv thiab ces kuj yog tias tsis tag ces peb leeg ntawd mas peb tim no mas peb leeg ntawd 4 moos yom, 4 moos ces kuv thiaj li tau zov ces yav 10 moos ntawd txog 6 moos kaj ntug yom. Kuv zov yav 6 moos ntawd ces, yav 10 moos ntawd txog 6 moos kaj ntug mas ib leeg mas tsis tau luag li cov phooj ywg. Hais txog dab mas tsis ntshai tab sis ntshai neeg phem yom. Lawv twb yog qw lus lub ib yag npab no rau yus nqa ces yog neeg phem lawv tuaj tub sab los yog lawv muaj neeg phem ces lawv yeej tsis, yog lawv nqa qws tej thaum lub, lawv nqa phom lub nqa yam thiab lawv tuaj los yeej yog tsis yog tuaj li ib leeg, lawv yeej yuav tsum tuaj li ob peb leeg mas lawv thiaj kam tuaj yom. Ces kuv pais zov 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 ntawd yog tau xya yim hli twb yuav muaj ib xyoos kiag los yog mas kuv pais zov ntawd ces twb muaj kiag ib xyoos ces kuv mam li txom nyem dhau ces ua ntawd los nyiaj hli yog ib hlis 1 lab 1 yom, twb tsis tau yog 100 dollar thiab, tau yog 50 dollar ntawd no. Yog nyiaj zoo tam sim no ces twb tsis tau 50 dollar thiab. Ces yog tias khoom pawv no ces koj tseem laib them thiab no ces yus los kuj tsis tau luag yuav pw thiab, yus pw tab sis pw tsawg tsig zog ces yus mam sawv, tsawg tsig zog ces yus mam sawv xwb yom. Es nej cov phooj ywg los kuv lub neej ces ho muab tham me me li ntawd rau nej sawv daws tau mloog thiab. Rau qhov ib co lawv kuj nug nug hais tias ua cas ntawm kuv lub neej ne yog ua li cas kuv ho tau mus zov ntawd yom. Yog tias yus es tsis mus zov tsis tau los no cas kuj hais kiag ncaj qha tias thaum ntawd ces yeej txom nyem mas yog yeej txom nyem ces yeej txom nyem heev. Thaum ntawd yog yus tsis mus ua li ntawd ces yus lub neej ces txoj kev kawm ces yuav mus tsis tau yom. Rau qhov tias nqi hoo hias thiab nqi ub no thiab nqi noob nqi ntawd los koj yuav tau them thiab nqi noj haus thiab no ces nws kuj yog ib qho uas nyuaj nyuaj rau yus. Yog tias yus cia nyob dawb pw kaj ntug npaj mus kawm ntawv, nyob dawb pw kaj ntug mus kawm ntawv no ces yus yuav ua tsis tau li ntawd yom, rau qhov yus txhawb tsis tau yus lub neej, rau qhov tias tsis muaj nyiaj siv ces koj yuav nyob tsis tau yom. Tsis paub li ntawd nej saib zoo cas tab sis ntawm kuv ces yog koj tsis muaj nyiaj siv lauj tej no ces koj tsis paub nyob thiab ces kuv thiaj li txiav txim siab mus zov li ntawd thiab. Yom, ces ua tsaug neej ces kuv muab tham me me li ntawd rau nej paub xwb os. Es ua nej tsaug ntau ntau qhov nej txhawb txhawb nqa kuv thiab os na. Es ua tsaug rau tus muam thiab tus yawm yij uas neb ho pab pab nyiaj los rau kuv thiab. Kuj ua tsaug rau neb na, thov kom neb tsuas muaj lub dag lub zog mus khwv kom tau ntau tshaj qhov neb xa los rau kuv ntawd. Vajtswv foom koob hmoov rau nej sawv daws thiab na. Thiab li cas los thov nej pab los txhawb nqa kuv tshooj YouTube thiab os, kom kuv ho muaj ib qho no rau qhov tias tsis muaj chaw khwv nyiaj qhov twg lawm no ces muaj qhov no yuav los ua kom seb los txawm peem qhov no seb pom tau ib qho nyiaj kom yus lub neej tom ntej txhob txom txom nyem no yom. Ib co tsuas tias twb kawm ntawv tag cas tsis mus nrhiav hauj lwm ua no yom. Hauj lwm mas yeej muaj tab sis ua li hais tim no ces nws kuj tsis yog zoo li tim nej thiab, nws txawv tim nej teb lawm. Cov tim no ces nws yog koj tsis tau, yog muab hais kiag tias koj kawm tag no ces, koj kawm tag no lawm no ces xam tim no ces koj tsis ntiav ces koj tsis laib hauj lwm ua thiab yom, ces koj tsuas tau muaj ib pob nyiaj mus xiab rau lawv thiab no ces koj mam laib hauj lwm ua. Cov koj tsis xiab nyiaj no ces koj mus ua ces nyiaj hli los tsawg tsawg yom, ib hlis no tau 50 dollar los yog 50 dollar tej ntawd muab laij siab kawg nkaus yom. Tim no ces nyiaj hli qis qis ntawd ces koj lub zog thiab koj tseem khwv tshaj qhov ntawd thiab na yom, ces koj lub zog ces nws kuj yog hais tias mus nkim zog ntau ntau rau qhov ntawd. Thaum koj tseem laib nyiaj me me xwb no ces koj muab laij laij los ces koj tseem laib noj nqi noj nqi haus thiab yom, ces nws yuav tsis qhuab qhaj rau yus lub sij hawm yom, ces thiaj li txiav siab tuaj nrog thiaj li tsis ua ua nam no los nej cov phooj cov ywg pab txhawb nqa kuv thiab, thiab pab mus txhawb nqa peb tshooj YouTube thiab na. Nej ho txhob tag kev cia siab tias cas kuv kuj tsis tso nam rau nej tau saib li yom. Yog kuj sau ntawv los li ntawd tab sis nyob ntawm no ces ua li hais hauj lwm los ntau ntau thiab nam los yuav thaij thiab no ces yus pheej tsis tshua laib tso tab sis thov nej txhob tso kuv pov tseg, nej ho pab mus txhawb nqa kuv thiab yom. Ho ib co tsis tau paub kuv tus Facebook ces kuv tus Face ces sau tias Nplooj Thoj no ib pliag kuv muab tso rau no thiab. Sau Nplooj Thoj tab sis teeb daim duab zoo li kuv muab teeb rau ntawm YouTube no xwb na. Teeb tso rau ntawm teeb yam hauv YouTube no xwb os cov phooj ywg. Los ntsib nej no xwb los piav me ntsis lub neej thiab los ua tsaug rau ntawm tus muam thiab tus yawm yij nkawd qhov nyiaj no yom. Nkawd qhov nyiaj no kuj yog tias nkawd xa los pub rau kuv siv xwb yom. Nkawd xa los pub rau kuv siv xwb ces kuv yuav coj mus siv lawm na muam thiab yawm yij. Es kuv coj mus ua peb txoj suab nkauj thiab yom. Nej hais tias kom kuv hu nkauj tso rau kuv tshooj YouTube nej thiaj li tau mloog thiab no ces kuv yuav coj mus ua suab nkauj. Nkauj mas kuv yeej sau tau lawm thiab yom, nkauj ces kuv yeej sau tau peb txoj thiab. Ces kuv yuav coj mus ua ob peb txoj, ob peb lub suab nkauj rau nej ho tau mloog thiab yom. Kuv hu ib txoj nkauj me ais rau nej mloog yom. Txoj nkauj ces yog tus muam nkawd muab los rau kuv hu tab sis kuv ces kuj, txoj nkauj no ces tu siab kawg nkaus thiab na. Txoj nkauj no yog txoj muaj lub npe tias Kuv niam nyob qhov twg no yom. Kuv niam nyob qhov twg no ces nkawd xa los rau kuv hu ces kuv yuav es hu ib vam me me ais rau nej tau mloog xwb yom. Txawm kuv lub suab tsis zoo nej txhob xav li cas thiab na, hu ib vam rau nej sawv daws tau mloog thiab kuv coj qhov nyiaj tus muam thiab tus yawm yij nkawd xa los no coj mus ua suab dua ti yom. Ces kuv yuav ib qho me ais rau nej mloog yom. Txoj nkauj no ces muaj lub npe tias Kuv niam nyob qhov twg no yom. Ces kuv hu rau nej tau mloog ib qho me me thiab kom nej ho npaj siab pab mus txhawb nqa na. Txoj no ces kuv kuj muab kho kho ib qho lawm, kiag txog kuv lub neej ces kuv kuj muab kho kho thiab yom. Muab ib qho kho tau tej qho uas nyob rau kuv lub neej ces kuv yuav muab hu me ntsis rau nej sawv daws tau mloog na. Kuv niam, Ntiaj teb ua ntsuag nyob rau ntiaj teb, nyias lub ntsej muag es ho zoo li cas. Kuv niam lub xub ntiag es ho puas sov, niam tus me tub ua ntsuag txom nyem hauv ntiaj teb, es kuv niam, koj puas pom koj tus txom nyem? Mus hu me es no yom, txoj nkauj ces nws yuav mus raws li no yom, txoj nkauj ces nws yuav mus raws li no tsawv tsawv na. Nws yuav mus raws li no yom, rau qhov sau ces sau tau no, ces kuv yuav muab tus muam, qhov kuv tsis tau ua suab no mas kuj thov zam txim rau tus yawm yij thiab tus muam nkawd uas xa txoj nkauj no los rau kuv hu yom, rau qhov tias nkawd sau los ces kuv yuav muab yeej zoo zoo kawg lawm tab sis kuv yuav muab sau ib qho kom txog rau kuv lub neej rau nyob rau hauv thiab yom, ces kuv thiaj nyuam qhuav muab sau tiav xwb ces thiaj tsis tau muab ua suab los thov yawm yij neb ho zam lub txim pub kuv thiab na. Es peb mam li sib ntsib dua cov phooj ywg sawv daws, ua tsaug nej ntau uas nej tseem pab pab txhawb nqa kuv tshooj YouTube thiab nej ho txhob tso kuv pov tseg thiab os. Es thov nej pab pab txhawb nqa kom kuv txhob txom txom nyem thiab na. Es ua nej tsaug ntau ntau. ได้แล้วนะครับ ได้มาอีกตัวนะครับ เพิ่นบอกว่าเอายากจริงๆ นะครับ นี่ ก็เราต้องได้ใช้คนพยันนะครับ Tus no ntxiv lawm. Lub neej kawg no ces peb tug lawm na. Neej kawg tub kawm nrhiav noj no mas nyuaj siab dhau. Ua cas thiaj li ib tug no me me ais no los txom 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 nyuaj kawg. Ua ntej yuav ntsib, ua ntej yuav pom ces yeej yim. Nplog los heev npaum thiab. Tau kiag na. Ntim kiag na. Tso rau hauv taub na. Peb tug na. Mus pom mam li thaij dua rau nej saib na. No, wb yuav txog no pom ib tug puag saum no. Wb tseem txawb, nws puv dhia rov qab pom ib tug no na. Tus no loj kawg. Tab tom zoo kiag na. Tab yuav tab tom lawm. No na. Tus no loj kawg na. Laib kiag. Tsis nyob ntawd kab. Zoo ib lwm tsis laib na. Seej kawg na. Ib nyuag tom ntej tau. Seej kawg. Ua cuag, ua saum tej. Laib kiag. Puas tau wb tuaj ntxov dhau lawm na, tau wb tuaj tsis tau muaj. Tim no wb twb los ces mam li los pom muaj muaj na. Tim no mam li tawm tus no. Ntaj rhuv liab ploog na. Twb tau npaum no na, twb yuav ib poom na. Tus no mas thiaj tsis tseem pom coos khem. Pom coos khem. Pom yuag yuag noj pom coos khem ces ho yuag yom. Neeg noj pom coos khem, twb ntshe yuag yuag li ho. Laib ntau kawg. No na, rov qab mus pom dua mam thaij dua na. Ib tug nyob tom tsob no thiab, nws qhuav xyoo kiag ib tug nws tsob no tag, ib tug ces nyob tom no na. Tam no coob tiag tiag na, ho yuav kiag sab tod lawm. Qhov dav dav tav ces twb pom tus no na. Xyoo ntxim si mas tsis laib. Txhom. Ntsia na, nais dhau xyoo tsis laib. Npaj txhom na, nej saib kuv txhom na. Ua cub, ntawm koj na. Yog txhom tsis laib, rov qab los koj dua lawm. Qab nkag ntawm no dua lawm. Nyob ntawm koj. Xyoo thiab no, ntshai ib tsam tom tes thiab. Wb twb xyoo lawm tab sis mas aiv dhau ces nws ua rau lub nws tsis swb no sib dhau lawm. Tab mav kiag ha. Keej npaum li cas. Tus no mas thiaj tseem ceeb yog pov cooj kev yog tiag tiag. Ua ib tug na. Muaj tas tas li na. Ob tug nyob kiag. Tus no mas yog tiag tiag tseem ceeb nab qab li tus no. Tseem pom cooj khem na tus no. Rov qab mus yos pom mas thaij dua na. Wb kuj rov qab los pom kiag ib tug qhov no thiab na. Tsis mus nyob puag nram tus ntiaj no na. Tau nyas nyas mus txog ntawd mam thaij dua na. Txoj khw tab tom xyoo kiag no na. Siab kawg li na, cov no. Yog, laib kiag thiab los. Muaj tiag tiag li na. Thiab siab kawg na tsim no na. Nqa ntim kiag dua na. Nws laib ib thauv tiag tiag li na. 3 moos tawm. 3 moos no. Kav liam. Cia tag kis xeem ntawd tas yom, tag kis nej tsis muaj xeem thiab los muaj na. Xeem tas ib tag. Nws tawm lig dhau cov no. Twb 3 moos no mam li pib tawm, npaj tas lub duaj ntxov zog. Tsis muaj no, ntau li ntau na. Laib ib ko poom. Yog tias wb kuj pais soo tau li 10 tawm tus nyob lub ko poom no na, tsis pom pov coom khem.